Buenos días, compañeros y profesora presente. En el día de hoy se les presentará unos experimentos y los integrantes de este grupo son Marianela Martínez Fontalvo, Dianet Gómez Alfaro, María Milagros Díaz Urrutia y mi persona quien les habla, Laura Daniela Rivero Pinto. Hoy estaremos presentando dos experimentos en los cuales se observará ósmosis por medio de una manzana y un huevo. Esto es con la finalidad de colocar células animales y vegetales en diferentes concentraciones de solutos. Este es el cuarto y último día del experimento. Podemos decir que en la hipotónica aumentó un poco más su tamaño desde el primer día y tiene mucha más agua por dentro. En la hipertónica está más pequeña y se ve bastante deshidratada y bastante sensible en comparación con los primeros días. En la isotónica sigue igual al primer día, no tuvo ningún cambio, mantiene su color, su textura y su misma forma. Para concluir con el experimento de la manzana, se puede deducir en los últimos 4 días que en la solución hipotónica aumentó su tamaño debido a la cantidad de agua, aunque fue poco notable, pero se pudo palpar con los dedos y se sacó dicha conclusión. En la hipertónica se deshidrató, estaba un poco débil, estaba muy flexible la manzana y débil al momento de tocarla. Por último, en la solución isotónica no cambió sus características, las mantuvo igual desde el primer día, su textura, su color y su tamaño no cambió. Muy buenos días, en el día de hoy les estaré hablando sobre el experimento del huevo con el vinagre. Este experimento lo realicé de la siguiente manera: coloqué un huevo en un frasco de vidrio echándole vinagre blanco hasta que este tapara totalmente el huevo. Desde el primer momento que comencé a hacer el experimento pude observar la formación y el desprendimiento de burbujas de aire de la cáscara del huevo. En el segundo día observé que el tamaño del huevo aumentó, el huevo cambió de color y la cáscara comenzó a desprenderse. Y en el tercer día pude observar que el desprendimiento de la cáscara de huevo aumentó. El huevo tenía una textura muy suave y elástica al punto de poder rebotar. Bueno, ya culminado el experimento del vinagre con el huevo, quiero compartir con ustedes una pequeña explicación de lo que pude investigar y entender. Y es que la cáscara de huevo está formada de calcio, que es sensible a los ácidos. El ácido acético del vinagre rompe los cristales del carbono del calcio y el calcio se transforma en iones del calcio. Mientras que el carbono se transforma en dióxido de carbono gaseoso, que se ven en las burbujas que a medida de la cáscara se disuelven. Se puede evidenciar un transporte pasivo mediante osmosis, debido al aumento del tamaño del huevo. Y el vinagre entra a través de la membrana semipermeable que se encuentra debajo de la cáscara. Muchas gracias. En el día de hoy les vengo a socializar las 4 primeras preguntas de profundización. La primera, ¿se observa diferencia en la textura de la lámina antes y después del experimento? ¿Por qué? Sí se observa el cambio de la textura debido a las diferencias de concentración del soluto en las sustancias, como pudimos ver en el experimento, que la sustancia hipotónica aumenta su tamaño y absorbe mucha agua. En la sustancia hipertónica está bastante hinchada y pequeña, y en la sustancia hipotónica está igual que el primer día. La segunda pregunta sería: ¿a
¿qué concentración se observa un mayor cambio? La concentración se puede observar un mayor cambio fue la solución hipertónica debido a que fue deshidratada y tuvo más concentración en las partículas a un lado de la membrana. En la tercera pregunta, ¿qué significan los resultados con respecto a la osmolaridad de la manzana? La osmosis consiste precisamente en el paso del agua a través de la membrana semipermeable, desde la solución más diluida a la más concentrada. Esto significa que cuando tenemos un cuerpo, en este caso la manzana, metida en un líquido con una alta concentración de sal, el elemento que menos sal tiene soltará agua hacia el que tiene más sal, con el objetivo de que la concentración sea igual en ambos. Por lo tanto, el agua va en un sentido o en otro en función del nivel de la concentración de los elementos. En la cuarta pregunta, varía el resultado con un cambio de temperatura. Si varía debido a la cantidad de sales, entre más sal, mayor será el ingreso de temperatura. Significa que las moléculas de agua se trasladan por medio de la membrana, lo cual quiere decir que pasa por una región de menor y mayor concentración. En este caso de la manzana nos permite dar cuenta sus diferentes cambios debido a las diferencias de concentración de soluto. Continuidad de las preguntas de profundización. ¿Cómo afecta el proceso de ósmosis en células animales y vegetales a través de la membrana plasmática? Como las células animales y vegetales son semipermeables al paso del agua por el ósmosis, esto afecta en que tiende a equilibrar las células teniendo en cuenta el medio isotónico. La F. Explique con ejemplos concretos cuáles son las sustancias que pasan por la ósmosis en las células a través de la membrana plasmática. Argumente su respuesta. Hay que tener en cuenta, primero que todo, los siguientes métodos. Primero, el medio hipotónico. La concentración de soluto es menor respecto a la solución continua. Un ejemplo de esto sería la solución de cloruro de sodio al 0,3% y al 0,45% de dextrosa al 5% en contiguo. Y el medio hipertónico es la concentración de soluto a mayor respecto a la solución contigua. Un ejemplo de esto sería la solución de NaCl al 5% o solución glucosa al 10%. ¿Qué importancia revisten los fenómenos de ósmosis en células animales y vegetales? La importancia que reviste el fenómeno ósmosis en las células animal como vegetal radica en que este mecanismo describe el intercambio de solvente de la célula en el baño que se encuentra sumergido. El intercambio de soluto ha llevado a considerar un proceso de diferente naturaleza a los que han modificado el transporte activo. Además, por la presencia de iones por los solutos, el fenómeno osmótico se ve modificado por el efecto Doudna, que se ha incorporado a la teoría termodinámica de los procesos de transporte, gracias a que tal efecto está representado por potenciales cuya formación es de misma capacidad de contrarrestar los fenómenos de principios y concentración. Por consiguiente, el equilibrio puramente mecánico se altera por la presencia de un potencial electrostático, al grado que es posible el equilibrio entre dos soluciones a iguales presiones y con diferentes concentraciones de iones. Para darle conclusión a todo el video en general, podemos decir que alcanzamos la meta de fenómeno osmótico se ve modificado por el efecto Doudna, que se ha incorporado a la teoría termodinámica de los procesos de transporte,
gracias a que tal efecto está representado por potenciales cuya formación es de misma capacidad de contrarrestar los fenómenos de principios y concentración. Por consiguiente, el equilibrio puramente mecánico se altera por la presencia de un potencial electrostático, al grado que es posible el equilibrio entre dos soluciones a iguales presiones y con diferentes concentraciones de iones. Para darle conclusión a todo el video en general, podemos decir que alcanzamos la meta de los experimentos de la manzana y la del huevo, y pudimos hacer profundidad en el tema de la ósmosis. Gracias.